Tur. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Tur. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, col. Mèra sè mennang, pasangan sapè nomor 1, Kerso Alam, Haji Ahmad, Kabupaten Bangkalan. Mangkèn pamaso' pasangan sapè nomor 3 sareng nomor 4. Nomor 3, Sakti Tanpa Aji-Aji, KL Bangsah Sampang. Tur. Bâdâ bârâ' Salèmpang Mèra. Sareng pasangan sapè nomor 4, Gagak Rimang, Raden Haji Muhammad Thohir, Kabupaten Bangkalan, bâdâ è tèmor Salèmpang Potè. Untuk apa? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Col. Oh, jauh, jauh, jauh. Potè sè mennang, pasangan sapè nomor 4, Gagak Rimang, Raden Haji Muhammad Thohir, Kabupaten Bangkalan. Potè sè mennang, pasangan sapè nomor 6, Jenderal Muda Hajah Kova. Tur. 1 menit sudah berjalan untuk pasangan sapè nomor 7 sareng 5, 4, 3, 2, 1. 10, col. Mèra sè mennang, berarti Potè sè mennang. Nomor 10, nomor 9, Singo Barong, Monef Pamekasan, bâdâ è bârâ' Salèmpang Mèra, sareng pasangan sapè nomor 10, Siluman Muda, Haji Mustamam, Sampang bâdâ è tèmor Salèpang Potè. Untuk persiapan pasangan sapè nomor 11 sareng 12. Nomor 11, Bojongku Nakal, Haji Aulia Rahman, Kabupaten Sampang. Nomor 12, Sapo' Angin Sakti, Adi Rahman, Belega. Waktu berjalan untuk pasangan sapè nomor 9 sareng nomor 10. Enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, col. Mèra sè mennang, pasangan sapè nomor 9, Tèmor, Kak. Singo Barong Monè, Kabupaten Pamekasan. Mangkèn pamaso' pasangan sapè nomor 11 sareng Bojongku Nakal, Haji Aulia Rahman, Kabupaten Sampang, bâdâ è bârâ' Salèpang Mèra, sareng pasangan sapè nomor 12, Sapo' Angin Sakti, Adi Rahman, Belega, bâdâ è tèmor Salèpang Potè. Untuk persiapan pasangan sapè, lima, empat, tiga, dua, satu, cul. Sapo' Angin Sakti. Potè sè mennang. Oh, dur. Nomor 12, Sapo' Angin Sakti, Adi Rahman, Belega. Tangalè Haji Hasan Sampang bâdâ è tèmor Salèpang Potè, ocol kadhibi'. Waktu berjalan untuk pasangan sapè nomor 14. Persiapan pasangan sapè nomor 15 sareng 16. Nomor 15, Door to Door Balap, KL Beringin Nonggal, Kabupaten Sampang, sareng pasangan sapè nomor 16. Aduh. Delapan, tujuh, enam, col. Attas bâbâ. Potè sè mennang, pasangan sapè nomor 14, Bintang Ngalè, Haji Hasan, Kabupaten Bangkalan. Attas. 16. Nomor 15, Door to Door Balap, KL Beringin Nonggal, Kabupaten Sampang. Bâdâ è bârâ' Salèpang Mèra. Nomor 16, Jenderal Sadis, Ali Fikri, Bangkalan. Bâdâ è tèmor Salèpang Potè. Untuk persiapan pasangan sapè nomor 17, 18. 17, Setel Balap, Abim Torjun, Kabupaten Sampang. Sareng pasangan sapè nomor 18, Pokok Janda, Haji Rahmat, Bangkalan. Waktu berjalan untuk pasangan sapè nomor 15 sareng 16. Ojek, ojek. Empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Cul. Potè sè mennang, pasangan sapè nomor 16, Jenderal Sadis, Ali Fikri, Bangkalan. Sè mennang kala, sè kala mennang. Sareng 18, nomor 17, Setel Balap, Abim Torjun, Sampang. Bâdâ è bârâ' Salèpang Mèra. Sareng pasangan sapè nomor 18, Pokok Janda, Haji Rahman, Bangkalan. Bâdâ è tèmor asal Lèmpang Potè. Persiapan pasangan sapè. Dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Col. Merah. Oh. Pasangan sapè nomor 17, Tetel Balap, Abim Torjun Sampang. Enam, lima, empat, tiga, dua, satu. Dul. Potè sè mennang, pasangan sapè nomor 20. Sè kala mennang, sè mennang kala. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Nomor 21, Door to Door MA, Abdul Mukti, Sampang, bâdâ è bârâ', asal Lèmpang Mèra, sareng pasangan sapè nomor 22, Palu Alam, Kades Tanjung Bumi, bâdâ è tèmor asal Lèmpang Potè. Persiapan pasangan sapè nomor 23, 24. 23, Moncong Ribon, Sidan Bangkalan. Nomor 24, Bintang 99, Dodi Sumenep. Waktu berjalan untuk pasangan sapè nomor 21, 22. Satu. 10, sembilan, delapan, cul. Mèra sè mennang. Pasangan sapè nomor 21, Door to Door MA. Sè kala mennang, sè mennang kala. Dua, satu. 10, sembilan, delapan, cul. Potè sè mennang, pasangan sapè nomor 24. Mangkèn pamaso' pasangan sapè nomor 25, 26. Nomor 25 Gelombang Amerika. Nomor 25 Gelombang Amerika, Ipan Jaya, Bangkalan, bâdâ è bârâ' asal Lèmpang. Gelombang Amerika. Bâdâ è tèmor Asalèmpang. PS Bintang Konik. Untuk persiapan pasangan sapè nomor 27, 28. 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Col. Kontèn sè mennang, pasangan sapè nomor 26, Bintang Konik, Haji Syukur, Pamekasan. Nomor 27, Syahrini, KLP Corong, Pamekasan, bâdâ è bârâ' Asalèmpang Mèra, sareng pasangan sapè nomor 28, Pisang Emas Gridhu, Haji Farid, Pamekasan, bâdâ è tèmor Asalèmpang Potè. Persiapan pasangan sapè nomor 29, 30. 29, Kujang Nogo Mas, Suwarno, Pamekasan. Sareng pasangan sapè nomor 30, Bintang Berlian, Haji Heri, KL Banyu Budi, Bangkalan. Waktu berjalan untuk pasangan sapè nomor 27, 28. 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, col. Kontèn sè mennang, sè mennang kala, sè kala mennang. Kujang Nogo Mas, Suwarno, Pamekasan, bâdâ è bârâ' Asalèmpang Mèra. Sareng pasangan sapè nomor 30, Bintang Berlian, Haji Heri, KL Banyu Budi, Bangkalan, bâdâ è tèmor Asalèmpang Potè. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Col. Kontèn sè mennang, pasangan sapè nomor 30, Bintang Berlian, Haji Heri, KL Banyu Budi. Col. Mèra. Oh, dur. Pasangan sapè nomor 31, Bandar Api, Haji Mamang. Sapa? Sè dimma sè mennang, kèra? 33 sareng nomor 34. Nomor 33, Bintang Lambayu, Nasr, Sinyo, Sampang, bâdâ è bârâ' Asalèmpang Mèra, sareng pasangan sapè nomor 34, Bintang Samurai, KL Karang Nangka, bâdâ è tèmor Asalèmpang Potè. Persiapan pasangan sapè nomor 35 sareng 36. 35, 9, 8, 7, col. Kontes sè menang, pasangan sapè nomor 34, Bintang Lambayu, HL Karang Nangka, Bangkalan. Enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Dul. Oh, dur. Para' la, yâ. Prabu Siliwangi, Haji Sahrul, Sumenep, bâdâ è bârâ' asalèmpang mèra. Nomer 38, Libas Junior, Rani, Bangkalan, bâdâ è tèmor asalèmpang potè. Sè mennang kala, sè kala mennang. Mèra sè mennang. Aduh. Sè mennang kala, sè kala mennang. Sè kala mennang, sè mennang kala. Mèra sè mennang. Sè mennang kala, sè kala mennang. Delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Satu, kan? Oke, satu. Tèmor, Pak. Mangkèn pamaso' pasangan sapè nomor 45 sareng 46. 45 Joker Kelap Haji Ari Sepudi bâdâ è bârâ' asalèmpang mèra sareng pasangan sapè nèka ta' bisa èocol. Dhâddhi nomor 45 nèka èocol kadhibi'. Persiapan pasangan sapè nomor 47 sareng 48. 47, 40. 30. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, col. Tèmor juga kemarin, Kak. Tèmor kemarin. Mèra sè mennang, attas bâbâ. Attas. Dâtè, dâtè. Beda tadi masuk sini. Tur.